Lakhai 24 Deopani constituency keparlo pedap adap inut ok kechar abangphu bike pen accident. Birta kirip dunlong ateng ke accident ahiring tangvi pen ajok Bokajan Civil Hospital an 108 thang pen pondetlo. Lapen amonit amen kechinidundelang. Athe labangso accident ahiring tangvi pen ajok. News Desk Report, DY 365 Karbi Live. Ateng lo bonjo, kalang ma sabo dolang. Hako? Kopi hako? Thalang de. Ateng lo bonjo, kalang ma sabo dolang. Hako? Kopi hako? Thalang de. মই লগে লগে 108 ফোন কৰিলোঁ। থানা, পলালো। আগতে আৰু এটা নাই, আৰু এটা নাই, অ, এটা নাই।